Hello，呢度係史丹利英語培訓中心。Grammar 二，since 同埋 for 嘅解題。好，第一題，The dentist took out the tooth of mine。It's been really painful。I should go back to her。好，喺呢個 exercise，我哋要注意 since 同埋 for 嘅用法。Since 咧，我哋要記得就係由一個點之後。 發生嘅嘢，例如係由幾時幾時開始，從什麼什麼時候開始，要用 since。for 咧之後跟一個時段嘅，例如係 for two hours，for two weeks，for a day，for one minute，又唔同嘅。OK，一係咧你就係由上個小時開始。OK，since、okay? 誒、uh, an hour ago。OK，由一個鐘之前開始。OK，由一個鐘之,、okay? 之前開始計，或者係。 f o r an hour，OK，last、okay? 咗件事經歷咗一個小時，OK 係唔同嘅。咁呢度 took out a sheet of mine，呢度有冇一個時段啊？成句句子有冇時段？沒有，所以用 since 記得啦。句子開頭用大街。好，第二題，You have worked really well，跟住什么 t h e morning coffee break，Well done，好有冇時段啊？ 冇一個時段，OK，morning、okay? coffee break 係啊、uh, 一個 point 嚟、like, 嘅，OK，所以就係 you have worked really well since the morning coffee break，well done。好啦，you have been eating chips the whole of this film，are you a little hungry？、Oh. 好啦，the whole of this film 系咪時段？佢係喎，成場。 啊、uh,，movie 成場嘅電影咁耐，所以咧係要用 for，OK，、okay? 因為係成個時段都有做呢樣嘢啊嘛。You have been eating chips for the whole of this film，OK、okay?。如果用先 i 要點講啊？Since the start of this film，OK，、okay? 由一開始嘅時候。好，第四題，I have been coming to this swimming pool 跟住 over ten years。 họ là, so, có dùng for. ten years ago, 10 năm trước, since. Nhưng ở đây không, nên câu hỏi, I have been coming to this swimming pool for over ten years. Câu hỏi those who have been married, the they are the happiest couple I know. Được 呢度我哋要睇下咯，有冇時段啊？嗯，一年唔咪時段咩？啊、呃，都可以嘅，但系你要講清楚係幾多日啊，幾多年咁樣咯。呢、这個只不過係某個年份，所以咧係某個年份嘅開始啊，所以係 since 由一九八五年開始，OK，一九八五年嘅時候已經結咗婚嘅人都係好開心嘅，所以係 those those two have been married since nineteen eighty five。 They are the happiest couple I know, ok? 即係佢哋兩個係一九八五年已經結婚到現在啦, okay? Those two have been married for how many, how many years, ok? 一係就咁講。好,第六題。I've had this diamond necklace a very long time, ok? 一段好長嘅時間,阿嘛, ok? 没有, 所以是用for, ok? 一段好長嘅時間，我都仲有嘛。I have had this diamond necklace for a very long time。OK，有時段啦。Are you still unemployed? You've been without a job 什麼什麼。乜嘢乜嘢？You decided to resign from that accountancy firm。好啦，我哋睇下有冇時段。 似乎冇喎、哦，咁所以咧喺譬如你呢啲句子咧，有時候哇，我唔知道佢講咩啊，點判斷？你就要判斷一下句子入邊有冇時段啦、啊，冇咯，呢度冇時段啦、啊。咁所以咧用 since。Are you still unemployed? You've been without a job since you decided to resign from that accountancy firm. o k、okay? resign from that accountancy firm 係一件事件嚟嘅。o k a 咁嗰件事之後。

resign 辭職，accountancy okay, okay? sister has studied 什么,什么, longer than any other students in her class for this exam exam。好啦，咁你會唔會係由長由？ 長一點開始,你不會了, okay? for 一段時間,長一點,長過其他人, for longer than any other student in her class. Okay? Your sister has studied for longer than any other students in her class for this exam. I was born, I have always had one arm longer than the other. The doctors Can't explain it。呢度 I was born 係一刻鐘嚟㗎嘛，係咪時段？唔、嗯、係，所以用 since。OK，since、okay? I was born, I have always had one arm longer than the other. The doctors can't explain it。好啦，我哋記住咯，重温一次。Since 系由幾時開始，可以係一件事，可以係一個時間點上開始嘅。咁通常咧，填窿窿嘅後邊睇呢度。 睇後邊去判斷，OK，for、okay? 就係當你喺個田窿窿嘅後邊見到有時段，OK，講緊一段時間嘅嘢，OK 就用 for 啦，OK，前面係嗰件事或者嗰個人，OK，究竟係喺呢件呢段時間或者呢個點之後發生嘅嘢啦。since 一個時間點之後，for 一段時間之內。 好，今日咧嘅解题就到呢度。咁如果咧仲有问题嘅同学仔咧，就喺右下角揾我哋嘅电话号码，可以 WhatsApp 嚟问我哋嘅。好，解题就到呢度啦，下次见，拜拜。